Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Nawr Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer narhaq-eu garkawv mae. Kalizaq myaqmyaq tiqpav, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae, nuijan maqyif, yawduq maqbaw, laqkhaq maqcaer, nuisar maqof-aer, tiqjeq nav maqjir-eu lof-aer taef-aer dur-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq khoerlof-aer daefluf-eu mirnae, Miqyaer-euq nuirmanq dawqpae nuima khaqduq ni maqurler peuq-a. Naef saqdaq myawf-eu shuir-eu khaeq-eu khav-eu lafkhoer daefluf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nawr yawqhar yawqha maqgeur nya laer noeq nar, nuima iq-awr khaqduq ni nawqnae Kali lafkhoer yagaq-eu aryaq maqymq peuq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, byov-ir-euq yaqyo tiq ghaq-euq garkawv-anr nae ciqcaev-awr dzawgeuf ma. Lurkaf yawhuiq 15 yawnyir 11, 32, yawhuiq 15 yawnyir 11, 32-anr keuvni hawsher. Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Khoerngae, aqnyir ghaq aqyawf-euq aqda-anr aernaeq-eu, Aqda-or, ngaq-anr of-eu myawqganq deuq ngaq-anr bifnaeq laf-awq laer aernaeq ngae, aqda ghaq khawf, aqnyir ghaq kharaer-eu lof-aer jeqbir bifnaeq-euq mae. Khoermirnae, ghawqmya nan maqghae-aer, aqnyir ghaq aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf yur uiq-awr, garmanr kaq-eu mirkhanq-anr ir-awr nae, khoergar jawr-awr aqyawf kharyaev gha mawf-eu lof-aer, yaev gha yaev gha-aer daef-awr, pyurshuir dawqtawvluf jmqdzae jir ngae jawr-awr, cawq tiq ghaq-iq maqjawr-aer caevghawq jir-awr, shaq-eu yawdui keuvle-awr yashaq saef-eu mae. Teungae, mirkhanq teukhanq lafkhoer maeqdui shuqdui dui-eu jeq keuvle-euq mirnae, saflar taq-awr yashaq saef-eu mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu tiq ghaq aqyawf-anr daeyar-anr aqyaf bibo ir-eu mae. Aqyaf jaq-eu arbaev khawf tiqdaev yajaq lawnmr khawf nuikhanr shir-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr tiq ghaq-iq maqbi jaq-a. Khoerngae, aqyawf noeq ganr lar-awr, nuir taq-awr yawqhar yawqha heulof-aer aer-eu mae. Ngaq Da-anr ghaqmanr manr jaq-eu deuq khawf jaqdaev jaqdaev-aer jawr-eu mae. Aerkhawf, ngar beu heugar jawr-awr shaqshaq-aer maeqsaef shaw-iq mir-a. Ngar ngaq Da jawrgar ghofler-awr heulof-aer aernaeq ler ma. Aqda-or, ngar-aq, mq khawr-eu nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mir-a. Aqkar nar, ngaq-anr nawq-euq yaqyo laer bikur-eu gar ngar maqgeur nya. Ngaq-anr nawq-euq ghaqmanr manr jaq-eu tiq ghaq lof-aer sawr naeqlaf-awq laer aernaeq ma laer, yawqhar yawqha aer-awr, garmanr kaq gar irbyov taq-euq aqda jawrgar ghofdmr dzaelar-euq mae. Aqyawf ghoflar luf-eu garmanr kaq gar nae aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caevghae-awr, aqyawf-euq kawqlanr-anr byartaeq taq-awr maeqcur cur naeq-eu mae. Khoernar, aqli khoerghaq aer-eu, Aqda-or, ngar-aq, mq khawr-eu nawq-euq maeqshi iqbax mr-euq mir-a. Aqkar nar, nawq-euq yaqyo laer bikur-eu maqgeur nya da-or laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, aqda ghaq kuirlaf yaqkhav deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Muiqdui dui-eu paerkhanq paermanr yawkawr-aer yurlef-awr, aqyawf-anr bidm-awq. Aqlaf-anr lafbaeq bibaeq-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr saeqnawv binawq. Curdanq ni ghae-eu mawrner mawrgawv khoermawr canrlaq-awr saef-awq. Aqduimaf laqkhaq tiq caer jaqtaf dawrtaf kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ngaqli heughaq shir-euq khawf, iqnan ghofdaef lar-awr, byov-ir-euq khawf mawrkhof-eu ma. Aqdui laqkhaq caertavni laqkhaq caw caer naeq-eu tsaq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq caevbyov-euq aqnyir ghaq aqjox-aer nga. Aqyawf noeq ganr lar ngae, aqda jawrgar ghofdmr dzaeler ma. Yaqyo lof-aer maqya geuf khawf, kuirlaf yaqkhav taef-aer yageuf-eu nar khawf, nuikhanr shir ma laer noeq-eu mae. Nyiq, aerkhawf, aqyawf-euq aqda khoerlof-aer maqnoeq-a. Aqjeq pyeuf khawf, aqjox-aer daef-eu khawf, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, noeqpov noeqpar lar-awr ghofdmr dzaelar-euq mirnae, aqda ghaq aqyawf-euq yaqyo-anr yaqyo laer par hageuf-eu mae. Yaqyo maqpar ngeur mae. Yaqkhav bigeuf-awr bi shaqle laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yaqyo byov-ir-euq ghoflar ngae, yaqyo-anr geur-eu paerkhanq paermanr bidm, lafbaeq bibaeq saeqnawv binawq-eu mae. Smr, aqli heughaq shaq-ir-awr, aqyaf yafjar jaq-ir-euq khawf, aqyaf maqpyeuf-ir-a. Khoerlof-aer durni, Kalizaq cawshawr khawf, iqbax mrnya mae. Aerkhawf, iqbax mr-euq mirnae taef-aer iqbaxzaq maqpyeuf-ir-a. Oeq jeq tiqjeq, yaqyo aqnyir ghaq laeq-ir-euq mirnae, yaqyo pyeuf-eu jeq maqbyov-ir-aer, yaqyo ardov ghaq mrtsaef lef-euq mirnae, yaqyo pyeuf-eu artiv maqgor dzaeqlar-a. Lurkaf yawhuiq 15 yawnyir 18-awr 24, yawhuiq 15 yawnyir 18-awr 24-anr hawsher. 28 hawr-eu 31-anr keuvni khawf hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-eu te. Tiq, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq maqpyeuf lar minav-aer nae Miqyaer aqdui-anr gaqluf mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr laf-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Yeqsur Kali-anr gaq-eu lof-aer, aqdui-anr khawf khoernavni gaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf-anr khawf gaq-eu nga laer, mirtsaqzaq siqnya lar taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu laer, darkawq lafyaq aqdui-anr toeqmaeq luf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq cawq-eu gharduq, yawqha-euq zir damq-awr shirdan naeq-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu gaq-eu jeq-aq, maqpar jav-a. Aqdui Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr-anr tiqbyan ni hageuf nyani teulof-aer nga laer yasiq nya mae. Tsawrhaqzaq-euq siqnya-eu tsawrganr taf-aer dzaeq-eu Kali-euq gaq-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar lawq. Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqdui-anr tiqjeq nae-iq maqgheu ghawq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq nawq-anr yawkhav-eu arpoeq nae yeur caev taq-euq mae. Aqdui-anr Yeqsur-euq siq hawr-eu daefzir nae kakhof naeqlaf-eu mae. Arpoeq bif-awr nawmaf-anr yeur caev taq-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-awq. Nawmaf-anr kakhof-eu khoer-aq, cawv-ir nya-eu pyurshuir-anr ghoe-awr nae maqngeur-a. Marbyawf maqbaw-eu aerkhar maqya-eu yawryaq-anr dur-eu arpoeq khavdui dui-eu Kali-euq siq nae kakhof naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr mrshawr ghaq-awr tsawrshawr bipyeuf lar-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr khageuf-eu naeq-aer, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq jir-awr, marbyawf maqbaw-eu tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Khoernav maqtser, nymq-mr Kali-euq siq baqdanae aqdui tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoeruqtaf, aqdui aqyawf baqdanae Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr nae yabuq-ir taef-a. Nawr Yeqsur-anr jan nar, tsawrshawr pyeuflarni Sanqpaq Yeqsur nae mrshawr dzeur-euq mae. Nawq-euq iqbax nawq-anr maqpar taf mae. Aqyawf paraer-eu, Ngar-aq, aqyawfmaf-euq iqbax khawr-eu aqyawfmaf nae zanrdawq khofdawq-anr leur-eu jeq mr-eu gar ngar maqpar noeqtaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, nawr Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler-awr nuisar ya-eu mae. Aqdui Miqyaer-anr tsaqler dzoerler ni Yeqsur arpoeq bif-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Irsaqyar yawhuiq 54 yawnyir 5, yawhuiq 54 yawnyir 5-anr hawsher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu jeq ya-eu mae. Yeqsur kamq shir-euq baqdanae, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq-eu mae. Ngar tsaq-eu dawr-eu Miqyaer ma laer bidov larni, aqyawf khoerlof-aer lavsav taq-euq mae. Miqyaer or nya-eu baqdanae, jeular ngae, tsawrhaq nae mr-euq iqbax-anr aqyawf maqnoeq taq ni hawdzeur-eu mae. Yeqsur aqdui-euq iqbax yur-awr, aqdui-anr aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nawr Yeqsur Kali naeq-aer nuirluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif yawoer lafkhoer khawf ngae, Morseq-euq saqpar saeqghawv lafkhoer sawr duidui-eu lawv lafkhoer, ghawqshaq gaq-eu nuirmanq jav-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq maqnuir haw-aq, lawr-eu jeq maqlawr luiv-euq mirnae, tiq ghaq-iq maqnuir nya laer aer-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, nawmaf Kali naeq-aer ghofdaef lar-euq mae. Tov-aer mar-iq, mq khoertav jav-eu jeq-anr pov-awq. Kali-aq, khoergar Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-eu dawq-anr nae huiqdzaeq-eu dawq-aq, mrluiv jir ma laer aer-eu dawq mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 30-anr hawsher. Lawr-eu gar Yeqsur nae mrluiv-euq mirnae, sawr duidui-eu lawv-anr urler nya lar-euq mae. Yeqsur Kali nuir-euq mirnae, aqdui khawf nuir nya mae. Aqyawf naeq-aer binuir naeqlaf-eu mae. Aqdui nuirmanq-anr nuirluf-eu mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu naef Saqdaq-eu baoq khoertav aryaq jav-eu ma. Nuir-eu laer aer-eu-aq, ghaqnaq naq-eu gar aermawf mae. Ghaqnaq yanaq-awr nae taef-aer yawf-awr can-eu mr-eu shar-eu caw tae lar-eu mae. Heu-aq, ardanq bae ngae nae Miqyaer-euq nuinoeq nuima tsaq-eu tiqjeq pyeuf mae. Siqjeq tiqjeq, nawr-aq, Miqyaer nae tsaqtsov-awr tser-euq tiq ghaq mae. Daefluf-awr baoq huiq-eu Miqyaer nawq-anr siqnya-awr gaq-eu taef-aer maqngeur-a. Mqmir maqbae minav-aer nae nawq-anr tser-euq mae. Heu-aq, aqdui tiqjeq-iq maqnoeq nya maqmr nya ngae nae tsernaeq laf-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 5, yawhuiq 1 yawnyir 4 hawr-eu 5 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer Yeqlaqmir-anr aernaeq-eu, Nawr, nawqma-euq uqma lafkhoer maqcaevler minav-aer nae ngar siqnya ma. Nawr maqdaef dovle minav-aer nae, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf-anr ngaq-euq gharduq bingaeq dan-eu laer ngar nawq-anr tserdov taq-eu ma laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq tiqjeq nav-anr tser ngae, yawqha-anr muiqlar-eu jeq aqjeq nga laer tser-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr tser-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr ciqcur-awr, aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-awr, jeqbir of-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq, Miqyaer nawq-anr hageuf ghaq-euq mae. Byov-ir-euq zaqyo-anr aqda hageuf-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr hageuf naeqlaf-eu mae. Aqda aqyawf-euq zaqyo-anr hawmawr ngae, tiq, ghawqshaq gaq-awr, nyiq, caevghae-awr, smr, byarcuf-awr, oeq, maeqcur cur naeq-eu mae. Khoeruqtaf, paerkhanq lafbaeq saeqnawv bif-awr, yawbui bui-awr laqkhaq caertavni byawq gha-eu mae. Daqbir khawf, aqyawf laeq-ir-eu khawf, Miqyaer-anr nae maqcaev byov, maqcaev ghawqghae ni, Miqyaer jawrgar caev khof lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khawf yawqhar yawqha aqjox-aer haw te. Naef Saqdaq hawr-eu mirtsaqzaq deuq haw-eu lof-aer nawr haw te laf. Tov-aer maqhaw ni, Miqyaer aqjox-aer haw nar, nawr khawf Miqyaer haw-eu lof-aer haw. Nawr byov-ir-eu aqli khoerghaq lof-aer dur khawf, Miqyaer jawr paw ghofdmr dzaelar-euq mirnae, Miqyaer nawq-anr deryaq laer maqsawr ni, aqyawf-euq zaqyo laer sawr naeqlaf-eu mae. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, puq kawv. Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu kawv, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrjeuq-anr noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq